za kunikataa ni nyingi sana, ila bado wanipenda. Nami nakupenda, nitakuwa mkweli. Mizerero, shabuta nagukunda. Nubwo utambona ariko jewe ujya nagukunda kandi umeze. Naichero chanda gukunda kandi nakubona. Canke wowe wohitamo gukunda umuntu atakubona. Sindavyumva. Kimwe ndibaza yuko atiriwe wavyigize. Burya rero kwisi ibintu bibaho uko nyene. Kuko Imana yoyo yaremye isi n'ijuru. Yakuremye uko nyene ubona ko bivuye, ariko jewe mutima wanje numva yuko uzokira ukambona. Naho ndo bashaka kumarira iki kandi ntakubona atani bikuba ndo gufasha. Urukundo je natanye kumufasha. Je ndazi neza na neza cyose nzobikora kugira ngo wowe uteze kumbona. Ndabibaza ko nzobona. Semere rero. Semere je nzokora ibishoboka byose kugira ngo uteze kumbona. Ariko ntabwo namufasha. Mbiriza ntundi bifata ukamenya nabwo bifate nkabyo. Kandi rero urazi sinagomba yuko babirebera, nagomba yuko biba bya hafi kuba nkagutwara. Shero mbiza ndakubwira. Bati kuvukinda shako ndakubwiye katasho nzokumarira. Kandi ku muryango wa Nyase ziza ndabona wundi kanatanga. Mbiriza nta mpamvu zo kukureka. Kandi urazi yuko ndakubwiye yuko je ndagukunda. Kandi nawe ubundi atakintu na kimwe kizokwigera kikumbuza wowe. Mbiriza abana bo dukokana barekane nabo ko sibo bazogutunga nje byo gutunga. Uravyumva? Shero mbiza ndakubwiye. Bati kuvukinda shako ndakubwiye katasho nzokumarira. Kandi ku muryango wa Nyase ziza ndabona wundi kanatanga. Mbiriza nta mpamvu zo kukureka. Kandi urazi yuko ndakubwiye yuko je ndagukunda. Kandi nawe ubundi atakintu na kimwe kizokwigera kikumbuza wowe. Mbiriza abana bo dukokana barekane nabo ko sibo bazogutunga nje byo gutunga. Uravyumva? Rekana nabo kuko bazoyama bavuga nta gihe na kimwe bazokugera bahora. Rekana nabo. Nubona banyase inyungu na yari yawe. Ikayo wewe bari kuko nyene jewe ndagukunda. None vyemera ko ndagukunda. None barerekana nabo rero ivyo ubare kuko nyene jewe bwanje ni jenzi kiri ku mutima gusa. Waratembe urabona iyo muntu hariyo utwara. Mbiriza ni hatari kwe burya icyo umutima ukunda. Ogo mama aza kwe batanga. Isumba inyama uravyumva. Papa wana twaje yovuga. Rero je nimba namushimye kunyene. Je namushimye kunyene mbona ari impumyi. Kandi nta kintu na kimwe kizoza kimumbuza. Naho wozana abantu umuriro ukadomeka ngaha. Ntabwo no kugira ndamuhera. Uzokamena numva uzomugire nka kabegi zoja abari zoja. Ari azoja. Umviriza. Jewe arahumye azogera abana bahumye abana kandi azoguma ari mugore w'iwanje uzomubona ukunyene nta gihe na kimwe utazomubona uzomubona ukunyene kiretse wewe wihende umuvuge gusa. Penzi sio pesa baby njoo. Kaka gira yagiye baka ngenda yagiye. Nibyo kuko kada kagore katabona kirwa karatugora ngo tumukorere ko ahubwo rero
ahubwo umwereke ka weke hangu tugende kugira ngo tugatara mu ayayiro kuko kajya kagore imiso sikiri tugora tugende karonzera mwene gasi nisi kiga kaducungua na tugende tugatara mu mwaka kwa yayiro umukorereko umufati bagiye eseme tugende kwe kumuryango kuri tugende ndema tukore ku muryango tukere kwa biwacu ebagabo tugende imisi maze ngaha simike amana imisi maze ngaha manda kwere ku muryango tukere kwa biwacu barakukumbuye sheme mama mdogo bose amadrisi bambaza ebagabo wacu mwikomo wale Umeuteka moyo, umeuteka moyo, sababu za kunikataa ni nyingi sana, ila bado wanipenda. Nami nakupenda, nitakuwa mkweli, nitatunza penzi lako. Penzi siyo pesa, baby njoo. Eshangaha mu muryango ubwo mutugora gusa turabesha twagushikanyesha mu muryango demaye w'impuye kaka demaye ubwo rutugora gusa tuza kumwera twameze nk'abapfaho twigire ku isoko dusanga ntawahari ngarumvise umuntu adodoye genda reka ujya ari mukuru wacu Uncle. Yo. Sherry. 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 Kunafre. Mugoro wanje nta wambona yawe yabayaki. nene nizubwire wari wacugisite cyane cyane umugore wawe ga n'umuniko ko kibaheka mu bitugu bazengana rero so mwana wanje nzengana so muyomba wawe Nika mwebwe mwe tubane gute bwa. tubane gute Sigaye ngamba tukacabona siko. Kuko mubonye sohoka Wana wambwe kwicara je ntamubona. Ubwo je ujyana mu genda urondere kubona sohoka genda tuzo yagiye kugira urongore umugore ameze kurya ngene utubaza were nukunda ndakuza umuhungu mwiza habwungira singira uri gikuri gusa sizikuvuze sibiranaga kugira urondere umugore nk'urya atabona nage namuronde ngo muzobyara bwarabu we kaka we ntabwo nfise genda umuronde bumuga duzora tumaza kuvanza gutwara kwisi mbizagara kwe. Je nta meshi yo kuvuga. Nimba mutazo yagiye nta kibazo je kujya n'umugore wanje kandi ndamukunda. umugore wawe gani Je ujya n'umugore wanje. Nora ujya ndamubuze rero bina nkaramwe barabara. rero umugore aho indondere isindiro yo yagiye Ngenda bari kuva ndamuzanye. Nta mahoro nta mutekano mugeze mu. none umuntu yigwara tugora ngo manzi ntwara naka wese muri dushe iki Ureka kumutwara. nawe ntabwo ngufise wewe uko bono Kweli yarahombesheje ako gahungu kira karongo umugore w'igihugu kamaza gukora kuri kereza akabirabisha amazi we rindira wese nuwo genda bugarukane ngaho akaba atapfuye gupangira zo mutwara maka kumuta iyo mipoli Sherry. Sherry. Kwa tosi. Mama, Ninde agushikaninga? kaka wawe na mshikao. Mwana mama.
none batuvukana agenda bagire gute pe sheri abo batugenda twashika kuri ngaho ariko se ibyo bazokora byose je ntibazokora bantandukanya nawe burya abantu ku isi baragoye kubana nabo nubwo tugenda kuganira n'ibikoko kuko byose ni icyumviro babiyumvira cyo kugenda kuvuga hariya hantu nabyumviye biransize ariko tumeze nk'ikiriho nta namwe cyo gukora agenda kugenda kuvuga zoguma ndakubwiye kugeza ku munota wa nyuma yashe yaba ngomba kwirinduka rasi nagenda gutora ko genda gukora kandi kuva nakera ko ngenda kugura ndakubona